Muistsetes lugudes öeldakse, et enne Tõllu kuulsust tundi meri juba Pireti nime. Saaremaa tuuled kandsid tema kuju üle laidude ja kaljude, naist, kelle jõud oli sama vana kui meri. Tõll oli hiiglane, kuid mitte üksi. Piret hoidis kodu, kogukonda ja südametuld, vaikset jõudu, mis kandis hiiglast läbi raskuste. Tema tugevus ei olnud rusikas, vaid töö, mis ei lõppenud. Leivakannikas, mis hoidis püsti nii Tõllu kui kogu küla. Kui tormised lained võtsid Tõllu vendi, jäi Piret tugevaks. Leina keskel oli tema see, kes hoidis pere ja rahva vaimu. Tõll kandis kive, Piret muresid. Mõlemad rasked, kuid Pireti süda jäi pehmeks ja avaraks. Tarkus, mida rahvas austas. Muistne Eesti seisis mitte ainult hiiglaste õlgadel, vaid ka naiste südameil. Pireti lugu on osa sellest suurest ja vaikivast jõust. Kui meenutame Tõllu, meenutame ka Piretit. Hiiglased ei seisa kunagi üksi. Nende kõrval on südamed, mis ei murdu. Piret oli Saaremaa süda.